No tervist sõbrad, olen Kristo ja räägin oma tegevust taksonduses. Reede õhtune aeg, kell on 9:30, ma olen juba mõnda aega sõitnud, kuskilt tunnikese vaadanud, kuidas tellimustega on, sest viimasel ajal on räägitud, et tellimusi on vähe. Sõbrad, sõidan täna Yandexit ja Uberit ja vaatan, mis sellest tuleb. Nii et kui ka teile pakub see huvi, siis sõbrad, ühinege minuga ja vaatame, milliseid ka rahasid seal liigub. Nii, kohe esimese tellimusega Yandexiga Loole 16 kilomeetrit, 10 eurot 20 senti. Õnneks ei ole Tallinnast kaugel. Aga jah, kohe esimese tellimusega pikk sõit, nii et äkki ikkagi toob ka midagi täna. No nii, aeg hakkab lähenema 11-le, peaks minema tankima kiiremas korras, sest Uberis on juba terve linn on koefitsente täis. Koefitsente. Nii et kuna ma kavatsen veel töötada umbes 3 tundi, siis oleks vaja ära tankida ennast. Ütlen see turvavööres, see saab mulle saatuslikuks üks päev. Nii et põrutame kiirelt tankima ja siis vaatame, mis saab. No kurat, istusin seal koefitsentide otsas, aga kurat, tellimust ei tule. Ja nüüd lõpuks Yandex sünnitas mulle ühe tellimuse, nii et lähen järgi, aga koefitsenti pole. Mina ei tea, isegi see punkt näeb seal, või punkt asub seal, kus on kuradi koefitsendid, aga andis tellimuse ilma koefitsendid. No nii, sõit veel kestab kusjuures. Tulime kesklinnast Liivamäelt siia Arbu tänav 2 ja siin ma katsetan nüüd sellist nuppu nagu ooteaeg. Ja tasuline ooteaeg ilusti tiksub ja summa ka muutub. Enne oli 8 eurot, praegu on juba 8,40. Ma ei tea, kaua ta veel on seal. Nii et Boltis toimib see nupp ja toimib ka Yandexis. Ainuke vahe, kui ma nüüd ei eksi, parandage mind, kes Yandexit sõidab pidevalt, siis see nupp töötab igal juhul, olenemata sellest, kas sul on pandud vahepeatus või ei ole. Nii et on Boltil mida õppida. Uber on ka nüüd üles ärganud esimene tellimus. Ma ei kujuta ette, mis aja ma nägin. Üle pika aja ma nägin kordajaga Uberit, uskumatu. Kordaja oli 1,1, aga sellegi poolest kordaja. Ei tea, kas on ärkamas või siis enne sulgemist, ehk siis enne karantiini kehtestamist. Siin üritatakse veel viimast võtta sellest nädalavahetusest. Aga vähe seda, et oli 1,1 kordajaga tellimus, siis järgmine kohe tuli ka lennujaamast. Nii et vaikselt nagu pappi tuleb. Ei tea, mis see kuradi lõpptulemusena välja kujuneb, aga hetkel jah, seisma ei jää. Nii et lennujaama ja siis vaatame, kus meid viiaks. Nii, pole üldse paha tellimus. Saime siit samast Veerenist. No, Uberiga lõpetasime, saime siit samast Veerenist, saime Veeren 15 pluss 4 eurot. Ma ei tea, kui kaugele sõit on, aga 4 eurot lisaks ei ole üldse paha, arvestades Yandexi hindasid üleüldse. Nii peale Yandexit tulistas Uber. Ja Uberiga tuleb meil pikem sõit, näiteks 23 minutit, kordajaga 1,5. Mis pole paha, teeme pikema sõidu ka ära ja vaata, mis kell on, siis hakkame võib-olla lõpetama. It's all about humanity. No nii, oleme küll para perses omadega, aga pole kõige hullem seest. Me oleme Maardus ja saime ka tellimuse
saime ka tellimuse Maardust. Nii et kuskil siin samas mitte kaugel peaks olemas. No tundub, et kõik taksistid puhkavad täna, tööl olen ainult mina. Ja tõime Maardust ära inimese ja kohe juba Maardust startides oli mul juba järgmine tellimus siit lauluväljakult. Seal on mingi pidu lõppenud 90-ndad, kui ma ei eksi, ja siis kordajaga 1,6 on meil seal tellimus ja ootavad. 18 minutit oli ooteaeg ja nad ootavad. Nii et tundub, et taksiste pole, ma ei teagi, kas minna koju magama või jätkata või eks näha ole. Ja isegi sõber helistas mulle ja küsis, et kuule, kas sa saad sõita, et siin on täitsa perses taksosid pole, nii et kas saad järgi tulla. Ma ütlesin, et Maardus, sorry meesreis. Mingi pool tundi ta lubas mulle helistada poole tunni pärast, kui midagi muutub. Kui midagi ei muutu, siis ta ei saa taksot. Aga praegu seisu 1,6 enam järgi. Raske öelda, mis toimub. Ma alguses viskasin nalja, öeldes, et taksiste pole, aga praegu seisuga mina olen poolel teel Jüris, Peetri tagumine ots ja mul on tuli veel üks tellimus koefitsiendiga 2,4, aga see on kuskil paraperses, et siin Jüri kandis, kes teab, siis Tartu poole sõitis paremat kätt jääb, Jüri jääb vasakut, see jääb paremat kätt, võt sinna peab minema. Ma ei tea, mu silmad ei petnud, seal oli kordaja 2,4 reis, ma ei tea, mis seal toimub. Võib-olla sealt ei saa lihtsalt minema ja inimene on nõus maksma koefitsienti 2,4. Kuidagi nii, no jah, põrutame sinna, eks me saame pärast teada, aga ma tahaks juba vaikselt koju minna. No nii, sõbrad, lõpuks Uber lasi mind minema ja viimase tellimusega täpselt kodu juurde, koduni jäänud 200 meetrit on jäänud koduni ja ma arvan, et võib teha kokkuvõtte. Sõbrad, Uber üllatas meeldivalt, seega üks hetk kohe ütlen. Uberis täna tehtud siis 7 sõitu ja summaks 59,89 ja ka Yandex ei vedanud alt. Seega, sõbrad, 35 eurot, kokku 95 eurot. 95 eurot. Ja mis see teeb siis 5 tunniga? Pole paha. Arvestades seda, et ma alustasin kell 9, kus alguses ei tulnud tellimusi. Kui ma praegu jätkaksin, siis kesklinn on väga punane, nii et ma arvan, et oleks saanud veel tellimusi, aga ei viitsi. Mitte ei viitsi, vaid ei saa, peab minema. No ei viitsi ka, aga tegelikult peab minema homme tööle. Seega 4 tunni pärast on äratus. Nii et sõbrad, oot selline tuli see lühike 5-tunnine päev. Kui teile meeldis ja ma olen selle ära teeninud, pange palun like. Kui ei ole, pange dislike. Ja sõbrad, järgmise kohtumiseni.